Turan, turan. Pa, baby? Si sexy na. You, Ate Holly. Mama, say... You. So sexy. You. So sexy. Harapin mo dito. Hey, Mami! Tita Pin. Hey, Mami! Wait, Tita Pin. Oh. One. Huwag ka sa ikakanta mo! At si Mama, oh. Ikakanta mo! Umiiyak. Umiiyak. Umiiyak, Diyos ko po mga. Asin, Tita Pin. Asin, paano mo? Beautiful eyes naman. Wow! Sing, maliliit na gagamba, umakyat, ako ay may lobo, lumipad. Mama said, So sexy. taran, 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 Oh, kakanta na. Okay. Come on. Kakanta na. Ay, nilipat niya daw. Oh, sige na, baby. Lipat mo na. Kanta na. Sing! Ay, huwag na. Umiiyak na naman si Shane. Atatapos ng kanta. Umiiyak na naman si Shane. Tatawa. Tatawa. Bubu, asan si Bubu? Bubu? Mamaya pagod si Mami. Beautiful girl. Beautiful girl. Giging, paano giging? Giging pa. Alam ka dito kay Mami, yung baby sing mo lang gigigil, oh. Dami mong alam. Okay, where is... Baby Shane, where is Mama Lab? Where is Mama Lab? Ayun. Ate Holly. Ayun. Tita Cham. Where's Tita Cham? Ayun. Tita Ganda. Where's Tita Ganda? Ayun. Mama Ing. Tita C. Tito Oliver. Ate si Tito Oliver. Asan? Ayun. Asan si Tita Prince? Sinanap si Tita Prince? Baby Shane. Whatever. Please back up there. Pakita kay Mami whatever. Patingin nga yung whatever mo. Baby Shane na. Oh, what? Kay Mami. Ito kay Mami. Ito nga ka. Ito. Oh, whatever. Please back up dancer. Yay! Palakpakan natin. Yay! O, sing ka. O, sing naman siya. Happy birthday. O, blow the candle. Sing na! Hindi kumakanta siya, oh. O, ikaw muna. Candle, baby, blow! Blow. Pray ka pa, Jesus. May bukas pa. Ayun na, mamamatay na yung kandila, baby. Shane! Blow the candle na! Daddy? Blow the candle! Oh, Mami si. Oh, sino yan? Mami at si? Uy, oo. Where's Daddy? Tawag mo si Daddy. Daddy! Wait! Daddy! Oh, may nga. Tulog na si Shane. Oh, blow the candle. Ay, tulog na. Ay, tulog na. Diyos ko. Ay, gising mo pala. Gusto mo ako. Hindi ba umiiyak? Taran!
Oo. Joke, joke, joke. Joke, joke, joke. Picture, picture naman. Ayan na. Ay, si Mami. Mami, picture, picture. Harap ka kay Mami. Bye-bye na. Good night. Bye-bye. Good night, Shay. Bye-bye. Si Baby Shay. Aalis na si Shay. Bye-bye. Aalis na. Babedi? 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 Upload the candle na. Magpapatulog na si Baby Shay ng Tita Prince, oh. Kanina daw na. Mamamatay na siya.